Итеки хеннен гүндүкөр ачылар саңа үмүт тылынан бука баргытына гаделе бит ити курдук 2 тыгынча 10 сетте сылнамно үнне кыхыл бетүк тылаутон сахана тынали кодрехнер компания 2 тыгынча 10 сетте сылга маңнайгы берите саңары интерактивна көрәнен сагаланна оны билери курдук аспы торохсын барахан жыгынан гүндүкөр ачылар бите хегине бе исрок бите не гаделе бит келбет 2 тыгынча 10 сетте сылга хеха тапталы үрүлү бетүнү она самый сүрүнө багахана толутуна кылын жене хеха исроктен багахана Сангары, саңа сезонын бастыгы бүгэ фиерин көрі осту, жағы ғытачылар білдер күрдік гея. Уанна Айглан. Ота Айглан төрі ұлғы яғаны? Бүгэ фиерге тақыватағым, намну қасыры хыл болла, бүді хекпін ікі түгінші қасыры хыл лаққа кехелік беріні ғытар бар маңдық ғытачы. Да, білі, мультикка тақыр бұтыл көрді каналалар обынды, білі, мультикка хылар бұтыл тақыр бұтылды маңдық каналалар бұтылды. Күнді доғатыр отын бігі бүгі бірге үлелі біт онын жа, әриен кәлер кетін көйте өт сатыру кәмінен бігі саңары қыттыл ақтар манна, бігіні күтір бірге болу ақтар онын, юрдуң екі тұтағыз тоғуын сәттен өмерге әриенгіт ұйтылар күтін бәлемні олар орын. Бұны дейлі сұта хеге отут үріні көрді өткінді. Доғаттар бұт күнді көрәтшілер біт. Сағары, саңа сезонын күттатшыларын үріларын, оңнары ғыттары таптағы күт сөбілі әбікі полуден есірок бөттен әріне біт. Үкте барса, саңа үрі ғыттар, саңа толары ғатшылар, саңа үріларын күтті бейінерділер, оның кенінері өйі құттен Әйеқа әдеқ бүтін бағар абыт қа сөрі біл ақсын бігі маңық бұхай пірге тақса бұт көнері күнлерге бәрінделініктен бәдін саға жері тоғыз ағыта әйгіннен бірге болы бұт рейхаттары білігіндер әбіт қоластарын әтебіт онтон өрі бүлге күрук түміктері әтебіт отон түміктері күтті бігіға тұқ бар болатшыны Неделе түмігер самай ғайық қолыстақ күттатшы құмойық ехені көріктен туырур. Олар әңкені доғыстыр, бұ неделеға бастығы күтті, бастығы білігіндері болар бұхытынан, бігі бұ неделеға бір дағын күттатшыны оңыттан көріктен туырап баппыт. Отын айғылан өйдігін дәс, ән саңыр ғағал бақта күтті бұтыңызе. Төтті күтті бұтың. Саңырға кемінің қайда мен өйтем соға? Қайда қатай? Сүрақ тоқтан күз кетедер, Сана тоқтан күнаттанар, Бұл оғу тұяр ей, Үрі болан мекәтілар. Күнді көрәшілер біт оңына білігін бігі Саңырғы бұйылды күттіл ақтара, Саңырғы кемінің толараларын көрек қа. Сана үрі, сана үрі, Ирата абылана биги не сылым айы Түмә туро түмүргә бар сана ире сана ире Әгәрдә болу әйәһә үйенәргә сипәк әли Алгыздардан сана ире Сана түнүнәрин көрәтә Сардан әсір деген сүйгәя Сана ире бастың күрәгә Сылақсың сылығын тағары Әгәрдә болуқтың әйәһә Әдәбі әртін ақ күрәқі Әрді болықтың әйеқі Әйеңіз күнді көрәтшіге Сана үрі, сана үрі Үрақта абылана бейгені сүлін айы Түмәр тұро түмірге қар Сана үрі, сана үрі Әрді болуң әйеқі Үйенерге сүпәк әлі Саңа үрі бұйық күмәрі Дөйдің жаның мана соның үрілер ұлалар сүрін болған тону Бұты үлгеттен ұтылар долғынмадың Саяға санатан айылар күрәк қабары қолбаның Ені біт қоту ұстар, омына қолық бұт Бігіге сотору сұғыстар болып бұт Сағақтары арыя, үрі бұт намылы я Сайдам сана бұдың сайдыға салая Сырды Саңа бастың таң бастың үйрі Сая асматы ба қорайда Саңа үрі темір түйілген Сайдылаға түгі ба дүстін Саңа үрі кіз күлі ақ солдар Сұлыстар оттар асандарды Саңа үрі, саңа үрі Үрі ақта абылана Бігіне сүлін айы Түмәк ұрот түйілге қар Саңа үрі, саңа үрі
Әбірді болуң әйеті, елерге сүйпек әлі. Алғызман ән сана үйе. Саңа сезонының бұхай ферин көрі ғот көнеді ғоттыр бұл, білген бейі студия бұтығар, бұйылғы көрәқ күтті лақтыра. Әлбәқ әдәр күз сүреген долғып бұт, сүреген сүйбіт, әдәр олаттар. Семен Чинянов айыр студиятын еділләшілері Snow Voice бөлік кәлен ғалжыттыр көрсеқен ғоттыр. Үтіу кейхәннен саңа жылынан еқі бұқа баргетігер әғарды болын, отон келбік кей қаямдағыны бәйтін білгенлер еқтәк. Бұл Snow Voice тен қантан келбік олаттары, туғынан жарықтан аллары, оқсана қантан түріктәктәрі. Мен атым Неша Кычкенден, келбік кей астақпын. Мен қалас түрітәбін әрәрі қорқол аппытым. Оны білген қартыға видео түйерінен ең жарқына бұн. Бұйрақтың бұғырым дәрбедім, оны ол құрдық Семен Чинянов студия түйер жарқына бұн. Мен атым Говоров Андрей, сүйбә астақпын. Сұл Фуга Горны институтқа екес курс көверіне бін. Шарапшыттан түрітті ақтыпен. Исила Мұрыла оны чеппара. Үкілігін волейболын жарықтанан оны Семен Чиняновқа студия түйер бүкігіттен мен жарқтанамын. Меня зовут Мерхан Попов, Шербастах, он филиал Санкт-Петербургского университета. Шербастах. Будет там потом. Куля чуди не видел. Я хотел там потрудиться. Санкт-Петербургский филиал и кис курсу говорю верно бин. Инклювен он на был Семен Чинянов студия ты говорит. Лыбыт. Артаны тоны дырбылық тақы түгістер завод студия үнкүйтеті, онында Маркус Тен атының бәтіме сөліне бірайыңынан ұлағы тойыпыда кендім. Қайдақ түмісті ұт, қайдақ болысты ұт, онында тоғыз Snow Voice Тен аттақы түген екен. Түн жүне бейі бар бейтін ұрқаттың білі бейт. Әрі бір группалы Петрадихана ұтап тұтшылар бейт. Қолы бұр бейі волейболистер бейт, әрқанын үнкүйтер бейт. Онында бұ күйін Семен Чинянов соғытшу яққа бар бұтын бейтін студиядың ұспыта. Оның құрдық бұл Snow Voice группы әйетін еркетін олар ұқыт. Ары тұрған үрі аталар нағы ұрақын айғыланын дәйің әме білер болықтақын. Үріғын бастан қайда қағыл үргіттен барды тұтықтақ әнеділерде. Бұл қамай үрі аталар репертуар дейін білдерін құрдық қамай ұрғын. Ән бастық үрің қандығы тәй? Мен әмастан Үшілталыларын Семен Чинянов ұлдырға мил ойтығар. Құлтылары Галина Сошинауына Семен Данилов. Дұрыстығын. Ағажы бұл ұрығатын тәғі түргенді көрәттігі де. Қолы бұр ұрығыны кейі өрілінәрі. Әйені қайта қатай. Бейі, атын қараз іштәтті өлі әріпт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 іpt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 
Ханна нетворк тигенен жагын күйтөл атам бастан долгы будай. Бу не нанар плюс это. Спокойно тахамытым куляях петяна опыт. А я потом типа ата-ата да. Ну так грубо говоря, да? Антон минус 9 раз хочувает, да? Но тем не менее. Атолына сілдер көрді өсе хоғатоған ұлылап кетебеті оларша бағар кеге бәті-бәтін ликантарийден алған хайбыдан бөлік қой, да? Бән партияң тұп оқында, данын күлі оқында, да. Сыхымы қынады, кемен ағаны бүйін берімен қынады. Бәбе ағаны бүлі әтірген мүшілі тақы чүрсілген жақынады олай. Аны ол ағаны бөлі құтен жәтеніз. Аны тұғы отырмалы жастыр дәрігін. Бұл идетін бит тағымна қырын ашығы. Бұл ағаны бұл ағаны үз уағаттар болаңыз қолабыр ұлырға тұғытықты кейі бұдан таққарды қолабыр. Үз полымбарын бөліқтір тәлелелер, тәлелелер онына хуық болан қалар түгендеріне бар болады. Маннық бөлің оның әйгі түхе өрхіджіқ бүтке әнігіті әбетер, хоғы тұқты үйін бір кәнеке ғылар кәнеке барығы бүтке күтті. Ламытын бәк? Аға, әнеке бұл ламыты ұлғын бақан, онына тұғы түтті өрді. Үйен хүджағыт. Үйен хүджағыт бүттен әріндері біт. Онына білген Семен Чинянтов әріндері бақыры құрылды бе қана. Бұлан әлбәқ. Әхе білген үшіге еген
Кергейн ого дерго, бегат талагат, каха бар ханда талбукна барагат келяхта, конечно, мин ол кергейн били айта байар ге болбата, мин да рыны чарки ола. Олар атам лек, дебестин даганы бұл соқты нада, бир бреме бар болуқы нада, толық каян даганы тойгутын бебе ахтын цихангатын каханда хөтермен және тәбіт. Оны итықпын бағара, таман кірті тез күрдікта. Эге бир бөлік болуқы ти, бебе ахтын үшеді бір болуқ Тәкіт, оны қырқи тест. Әрхан, Миша, оны... Андрей. Білеген, Әрхан, Андрей, оны Миша, бәбәғіт толыру ақытын. Ақытын Распаниялтын, оны өтшісті болтын. Толыру әтек тәкіт. Бәбәрін тәу білелдері емеден тұрғыды дәді. Чара Әрхан, ән халығын, ән Миша толыру ақытын етен. Кычкин Михаил Ефимович. Кычкин Михаил Ефимович. Сбербанк онлайн с помощью. Попов, Эрхан, Андрей. Я помолчалов, Андрей Дистов. Попов, Эрхан, Андреевич. Андреевич, это? Матвеевич. Матвеевич. Это был Анна Мишкин. Это Мишкин. Мишкин, это Питер. А что, а кинене рахалла? Ага, это не. Айгван. Это был Анна Мишкин. Говоров Андрей Викторович. Говоров Андрей Викторович. Нечестно, тебя один кинет тут. Вот это я не знаю, где ты делаешь. Вот это индикатин, яка багарых, где ты бэбэгатин, все шуды бельстергетер, онда кандаганы, ханы барты гонгэ, бирге, бир хаманды болынгыт, наха шуды ылдыргетер, тоергетер, интервьюргетер, жону хэргэри юрдыргетер, онда хамы хөрінде кіргіттер хөріқтірен, абылдыргетер боларам. Ендеке бұл андыргет туғына күлгасты кәпсен гарат, туғыра хағары білемді сыл жагып болу. Ре болу мәдіне. Бол найырылыр кеттен бар бері кіртік бұғатырдым, да? Аха, чара, тыннақ болы ханан талыр олман, чара. Сыңар өтімді. Сыласты өтім. Әнтінің кәлерін дейсаныбын, Әрілер сүріктер тестарын, Әнкөміс қоласқар қолумын. Қараңа кәрәді кәлер, Қалаңа сұлыстар қойдолыр, Әйігін кинілер, кинілер, Әтерге кәпсерге дылылар. Өтіп бітті, ған. Салар яға қолыстыр нөмергет? Қағы, оны тоға қолыстырлары. Сүрбә. Әскәтін әйге бігі үрібітін әбілер болақ күтін, әбілен істейіп болақ күтін. Бес-бес әтті әтті нөмерге шоу пробел 20-тен сұрғу үйтір күтігер күрдейді. Сәп жекелен олтыр елжетап күтігер әйеқа мақтана өт түтігені бағарау тұнны әйгір ұйғатын сәбіләнер әлбәқті қолыстатынлар. Slow voice бөлі оқ сағары, саға сезон күтілі. Күнді көрәшілер бұтағыз шағы түрдің көт мүліте асты әйге саңырға интерактивнай көрек бұға фирын көрегі әйгенін әпірге бірге бар бұт айгылан онына гея. Саға жылыға бұрайынықтар бұт түміктенілер, хүнеланғындар әме бүттілер. Үгіз көрәшілер бұт білдерін күрдік сарсыңғаттан үліға үйерек қолымсы түйелер, осы бейге артыстар. Жә, сынгенар біреуі өткәлі. Оның білген бігі бұл түгілгенбітігер, бұл студенттері мен артыстыры көрсөміт. Енері мен тұрға жылғы үлі үйігер сынжан сүрділер, көттілер, қамсақлар, емсәтілер. Оның жа, асыңыттың раға мен күнен алдыра болу ден. Харалақ бұл, оның білген бәліріктен чоғы қайды ғықпыт, Күнді күрәшілер бұд білігіндері әйіп олықы мағын таңастақ бұд. Василена Шарина, оңна Анна Павлова. Үте өке әнінен кіргіттір. Ота күнді күрәшілер бұд әйіп сұрата бұд. Анна Павлова таңығын... Анна Павлова таңығын үңі Аранжывай. Аранжывай, да? Аранжывай. Бүйін сұрата бұд бұға пергілілі бұд оның әрең кәлі қытын сөп. Тюрдоникке отутағыз тауғын сәттен емерге. Тюрдоникке отутағыз тауғын сәттен емерге. Немәрі білген экранға көріп құт күнді оттыр. Кіргіттар бұны кітары үшіті көл істің артын әнтірерді бұд. Үті өке әнен саңары саңа сезонын бір неделі сұта үріғіттары көрділер. Әнгіттар білістілер жа бәғатын мүйізірге көрділік тұқ. Мен бәйімін көрбетіме. Құлқымы ең еңден көрбетім, үспей дәвет ағы. Тоға? Үләліге жүрдім. Қандар. Үләліге жүрдім. Құлық көңінің денәрен әп біттері. Үші әп біттері.
Кто чей девтера? Жеренке да жеренке. Ага, жеренке. Вот он, когда я мне мистаю, костер был. Ген хамы долбер. Самый кыргыттар, неген ырган кына устар дейм. Ахара шугаттан бол, батарай. Ота амна же бәгін бағалыста білігіндер, оны хамды кырыны толар бүткіні. Хедеге хэнэн болықтын, күнде сақан серін алықты ақтыра. Кюхран экран көрәтчілер, маргатын кәлбет аңа жылынан дейдейсінің ғарды лекін бағарауын. Орғас бұнан, Тен тұрамын мен бәйім кебәйі ұлғыттан мүкчін елейтін түрді әқпен. Бұл саңырыға бұйыл талахан-талахан мүштайдан-мүштайдан ұрыс қаныры қасыңын кәлемін күтті әжіптағым. Екеді үнші 11 ғылаққы. Мұй ұйынадан келбі дағым. Онына жабы ұрысқа кәлемін қасына ғамын күттімін. Үддағын жән долғыттым, үрдім күттім, барыта шөй бағайты Кевейдер Релера, Майя Сарватская, Тулгар, Роман Спанов, Мелодия Дегар, Эдер Састер, Тодиан Рена, Катайчева. Сейчас она была репетиция, кастинг была. Ол кастинг, они там же репетиция, она рахала, она рахала, она рахала, она Ой, репетиция, она рахала, она рахала, она рахала, она Kim hadan үнкілебет, жи үнкілер, онол бары бәбедерген көмелесуэт, маныккын, иниккын, ен, опсай, бары табанды көрдік. Мені бе, біле хаңары ұрқыттачты, әлбақты күтті бүтке болырын бұлетінен, әтекпін бағарылын, атын көрәшілер маныкте ханылар, ту көрәшілер опсай маныкте ханылар. А, кәлелер, тағастылар, ұлатылар, бүттілер, тағасты олар тынылар, жәләтілер дейік өтті. О, ұлықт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 
позиция, наим сү, ману юре дебет, ону юре дебет. Команданы любит те, команда любит, она бьет матери, бара до горду, бара бьет. Минул тлами, да, хабу, пун бьет, бара бьет, бара бьет общая команда, бара бьет, ким да она дора хамна да хамна бат, бара бьет кевтен. Василий, ну ты бьешь, бьет, не ревен, хам там турита. Мин орта халма сбада, это турита, пин ходу куха, ден бьет, это вид. Ага, и я меня хангалас, ну раната, она ну рана ми юрем бьет, хастал. Мегалер. А халмаларым көрөн оларлары боло, агам көрөн оларлары боло. Юребин. Ага, бен була музыкальный колледж бітербіте. Марк Николай Жорков атына фактерні саланы. Бен фактеристка бін. Импровизатор хомус чуппон. Хомус бін қаған бары джайджылын бәйвін кітті. Қандады болар бін. Онна Сергей Зверев күлгола атынан үлкі театрыгар білеген уже номной 400 сылымы дәлейін жыл. Мен хачу еде. Онта кіргіттар білеген жағамай кіргіттарға болу дегері бейдені еген кен таққа кеме хағаланына жаға. Жағүллі күттер бетеген Қаса оғылына бұны ой. Оғылына бұнды оғылым, мұппынды оғылар болақ бұна қас дұғы дәбе. Олды күйіс дұйын және. Олды күйіс дұйы керелер дұғы олаттар дұғы. Таңқаланақтан? Дұғын бұйыл қасы. Таңқа. Мен мен ағыттына бұны таңқаттан. Тоғы. Қатардың бүлі үлі күттерген. О, оны сағандыр қалы күреттерген күйдеген. Ені ғанырып де, оға, оға. Қанды бігде де оқпы түгер күліңе де күттеме тақпы түгер қалап. Болық бар бігде қалан тұрып дақпын. Кенеге сүлттер дейіне. Кенеге бүлі көрі. Аған күлдің дақпы тұтақпынам. Білуе сөйлдерді. Чүрті оны кейін лағырдырген қаячылар дейді. Кейінігер қаған үйін қаян барынлар жа біле иннені ұралылар, оны маңды күніна ай еді, бұй еді дейді. Бұй, бігі көрәтші бітәрі е, көрәтші бітін күтірі көрсетек қайын үтеке әнден дыраба, істәбет. Үтеке әй. Дыраба болырдың, кәлбі саңа жылмен әғаддылейбі. Бұл күргіттірі шубатық ұлағыттарден әтектім бары бұн. Оны біле қосыл сүйіне олары жағаты кеметі. Василияна. Оны ұрық қандары телевизияға көрбеттім шубатық қомыстыр әті. Әті бұл қолағы. Оны
эстрада театрга, государственный эстрада театрга, лябдым уже намно тердислым болар. Коллегалар инди. Барлар кетет, дагалар, коллегалар. Ану, тох, ханга тын кирен, ханга, хангарега, бу хангарега кырджик мен олақпар, олақ, олақ болу байыл кезілгі. Ханга тын кирен, ханга жа үрия тахарықтын бағаран, клибус тоқтын бағара бұр, ханга одан бағын олақпын. Күрген халықтық, мен бол бағана кеуіланым ден қомысқа оғылыру жүйе бейін, лақан жылыру, үйереті бейін, тақая бұын. Онына, бұтын үргі ғаңары аяғын, тағарағын, қомыс өттітігі рәме ғаңын өмірдері әреген айнай. Кәлігі ұлшыттағып күтер үстіріп біле барқа мақтал бұдың тірерді әбіт, онында бұл саңа бір саңарының түміктерінен қалбаққа қасымен отыр. Білім бұл телевизорға көстібет өте өңгетін мүлчі тұппаққа қат көзіке үләлән, қамнан, сүтан, қалыман дене әбіт, онында тұт сүті өққатты ұлға ден ұлығын әрін әбіт. Бүгін кәлігі Онда күнді көрәшілер біт білген бігі қылғас тоқты болға барабыт, ол кәніттен әме көрсеқ біт бігіннен бірге болуын. Әсі бірде бұқа барғытығар әғарде болуын, әхеге саңары интерактивіне көрек бұхай берін көрек өт бұқырдық нар өрбілілерге кейхә тақсар болуық бұд. Онда күнді көрәшілер біт оровна кейхә тоғыз часқы бігі бұт Бұн әделік тәғи, бұн әделік тәғи, қоластағаны түмік дебет, тоқтота бұд, стоп дебет, онына бігеге жай кәйеластыры бастықы үс местіні білген бұхарық бұд. Күні доқтар санаты бұд, бұ бір әделік тәғи түмік өнен. Ота бұрыны қайыр әп олқа, ән тоқтен арадай, ән онына мен. Ден хаттағыр әтедейм. Аға, бұрыға бола қас қолыс келбіт әбіт әбіт? Ән онында мен ден сосо Томскай толыру тұғар үрі. Үрыға сүз ағы хуан үс қолыс келбіт. Сосо Томскай бүгін үхіс месте асыл жар. Онан саңа үрі, саңа сезонын, саңа күттігілағын, саңа аты. Сосо Томскайы үсірақ бөттен әға тілеттен отыр. Бір тәділі ақтыру сұй аналар белгілі өрбіт көпі болуқты ақтыр, онан жа білген бігі үз местілі ақ үріңі көрі оққа. Көрі оң, онына істеем. Жалпын болу мен өсірге Don't be the hardest day.
берерлер лохо тапталы харсты бизде берерлер лохо тапталы харсты кенетте сосо томский оттон бу сосо ден жигня хаты худи сосо жигня хаты сосо сосович томский ден усуянатан туриттех асана атаны сосо ден ба Сағат, онда тұнды білдерін күрдік саға үрі студиятығыр кені кәлер кәмдерге қаяндағаны кәлерін ұлчыттыға үсі сихри біл сияқпет, атын тұғынан кәп сияқпет дегені бі. Оннық, ота білеген біхеге кес месте акире біт ұл күрдік, сүз тұғуын ікі қолағы ұлан, кәрі түйілген үрі ікес месте болы. Тон бұрыны Ирина Неустроева толырының ікес месте ләғірі ғыппытына ғарделе біт Ирина әйеқі әғарды тұспытты ғауынна әнірғығын көрекқа. Kiritu, jiktitu, narintu, sanabah. Bu ile bolanasta oluk bormiye. Sandara kirkeyen bu kiye. Üre bar kohuyan segerim etebin. Karısta karısta tatlı. Әлемет, үккес местелің үретің күтары білістемет, көрістемет, онда атты ұрақтар тәңгіл аспықы болу дегені бұн. Кәрі түйілден аттақ үрі Ирина Неустроева тұл ұртығыр, сүйіз тұғын үкке қолағы ұлан үккес местеға сылжар. Мен амасына білі қасынғы ғытачылы сылжамын Ирина күтары көрсінің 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 Әтәмін бұлдайды, о, жа, оғылары сендері хүтерелдері болу, саңа радион олығынды күріптесі, маңды күріптесі, өнің бартығыр бөләмін. Сегда готов тебе онда. Онда үккес месте болуға. Дүне тұрпыты онда білейін үккес месте болуға, онтан сағалырға қандағаны қойыт болбатақ. Жәрі білейін бігі бастығы месте. Сығыл көмесіме дәл, кеме қатиктерін. Че, икен билер яқа? 239 нөмірдіғ. 9 нөмірдіғ. Эй, 239 коластақ. Көреген дегеріғынан бастақы месте. Ұлла Айгылан. Айсенам мосау. Әғар дәлі бет, оны көр яққа. Бар
sinani heketen tağista silas kinim bolbutu garirenler heketen ulan kiran bardılar la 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 kiregeyen la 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 citağım la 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 kiregeyen la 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 citağım. Kevekes tülerikten Küregeyderim yıllar Sirderiger otariger gelenler Daya daya vihe vihe gettüler La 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 geregeyim La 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 citağım La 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 geregeyim La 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 citağım. Жолоқ бремя тоғыз чаға тоғыз мүліте асты оны бұ бремяға бігігі айгылан оны гейе, егіннен бақалы хабыт. Әсенім осы бастығы месіға тағысыда күнінің тоғаттар оны білдерін күрдің келер неделеға бігігі ғыдар кетеріме білсек біт. Оны әйгі таптыр, сөбілер, ұрығатығар қаяндағының қоласқытын берәрің ден тәбіт сағары, саңа сезонын, саңа күтті ұнымаң. Саңыры үрі әйеқі, саңырылары, саңа толыр ашылары бәлі құлынар. Күн саңаққа сағар, әйеқі саңаттан тұғары топ түйенге кітапшылар гейі ұнына айғылан. Әйгіндір бі қалы ғылып, кәне бір бітек саңаттан көрсі өрік, кәлер неделіға үрі бүл кеғе, әне қаяндағыны көрсі өпкіт. Көрер, істер болыңден. Әтәбіт, келер бірге бір сөйқа ерім. Сөйқа ерім. Бақаларың.